저희들은 매불랑 교회를 도우러 왔습니다. จริงๆ เราจะสนับสนุนและก็ช่วยกันซึ่งกันและกัน คริสตจักรแม่ปุนลัง 아무 대가도 없이 저희들은 교회를 돕기 위해서 왔습니다. ไม่เอาค่าตอบแทน เราก็แค่เราช่วย แล้วก็ร่วมมือกันเพื่อสร้างอาคาร 아무 관계도 없는 곳에 왜 한국에서 저희가 여기 왔겠습니까? จริงๆ นะครับ พวกเรานะครับ ไม่ค่อยรู้จักสมาชิกคริสตจักรแม่ปุนลัง ไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่ แต่ว่าทำไมมาอยู่ที่นี่ด้วยกันได้ เพราะอะไร 저희가 왜 여기까지 왔을까요? ทำไมเรามาอยู่ที่นี่ เพราะอะไร 저희들은 예수님 명령에 순종해서 왔습니다. เพราะว่าเราเชื่อฟังคำสั่งของพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นเราก็มาอยู่ที่นี่ได้ ฮาเลลูยา 오직 예수님의 말씀에 순종하기 위해서 여기 왔습니다. ใช่แล้ว พวกเรานั้นเชื่อฟังพระเจ้าอย่างเดียวแค่นั้น 예수님의 말씀이 무엇입니까? คำของพระเจ้าคืออะไรครับ 너희는 온 천하에 이르며 만민에게 복음을 전파하라. พระเยซูคริสต์สั่งแก่พวกเราว่าจงออกไปข้างนอก แล้วก็จงประกาศข่าวประเสริฐจนถึงทุกคนทุกสิ่งทุกคน 온 천하는 태국이든 어디든 모든 곳으로 모든 것을 포함합니다. ทุกคนทุกที่หมายความว่าไม่ใช่แค่ประเทศเกาหลีใต้เท่านั้น ไปประเทศไทย ในแผ่นดินโลกนี้นะครับ ทุกที่ต้องไปที่โน่นแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐ 예수님 말씀에 순종하기 위해서 매불랑에 왔습니다. เพราะฉะนั้นพวกเราก็มาอยู่ที่นี่แล้วก็นมัสการพระเจ้าด้วยกัน 저희들은 복음을 전하기 위해서 왔습니다. มาเพื่ออะไร เพื่อประกาศข่าวประเสริฐ 예수님께서 복음을 전하라고 했기 때문입니다. ทำไม เพราะว่าพระเยซูคริสต์สั่งแก่พวกเราว่าจงออกไปข้างนอกแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐ เพราะฉะนั้นพวกเราก็เหมือนกันมาอยู่ที่นี่เพื่อประกาศข่าวประเสริฐ 복음이 전해지는 곳에 교회가 세워집니다. เมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐตรงนั้นที่โน่นนะครับ ก็คริสตจักรขึ้น 이 교회가 세워진 것은 영광입니다. ใช่แล้ว เราเห็นแล้ว ที่นี่ ที่นี่เป็นทุกคนเป็นคริสตจักร นี่แหละนี่เป็นพระเกียรติของพระเจ้า 교회가 세워지는 것은 예수님께서 가장 기뻐하는 것입니다. สิ่งที่ดีที่สุดคือสร้างคริสตจักร นี่แหละนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า 예수님 말씀에 순종하기 위해서 왔습니다. ใช่แล้ว พวกคนเกาหลีมาเยี่ยมที่นี่นมัสการด้วยกัน เพราะอะไร เพราะว่าเราเชื่อฟังพระเจ้า 예수님은 왜 복음을 전하라고 하셨습니까? ทำไมพระเยซูคริสต์สั่งแก่พวกเราว่าจงออกไปและประกาศข่าวประเสริฐ ทำไม 바울은 로마서 1장 15절 16절에서 말하기를 복음은 모든 믿는 자에게 구원을 주시는 하나님의 능력이라 했습니다. โรมบทที่ 1 ข้อ 16 17 เขียนไว้ว่าข่าวประเสริฐนี้เป็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ให้แก่ผู้ที่เชื่อนั้นรับความรอดได้ ฮาเลลูยา 아멘. 여러분 기억하세요. 복음에는 하나님의 구원이 있습니다. ใช่แล้ว ในข่าวประเสริฐนั้นมีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าคือรับความรอดได้ 매불랑 교회가 세워져서 복음이 전파되고 이 복음을 통해서 이 지역의 많은 영혼들이 예수 믿고 구원받기를 원합니다. ใช่แล้ว เราสร้างอาคารที่นมัสการแม่ปุนลังแล้ว โดยทางคริสตจักรแม่ปุนลัง ผู้ที่ฟังข่าวประเสริฐได้ แล้วก็เขาก็เหมือนกันรับความรอดได้ 교회가 세워지는 것은 많은 영혼들이 구원받을 수 있어서 기쁜 것입니다. ใช่แล้ว เราสร้างคริสตจักร แล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐเพื่ออะไร เพื่อประกาศข่าวประเสริฐทำให้ทุกคนผู้ที่เชื่อนั้นรับความรอดได้ 그래서 저희들은 이곳에 왔고 저희들은 아깝지가 않은 것입니다. เราเสียเงินเยอะ แล้วก็เสียเวลาเยอะ แต่ว่าเราไม่เสียดาย เพราะอะไร อันนี้เป็นมีคุณค่าอย่างมากมายต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า 앞으로 매불랑 교회를 통해서 많은 영혼들이 구원받기를 축복합니다. จริงๆ นะครับ เขาจะหวังว่าแล้วก็อธิษฐานว่า โดยทางคริสตจักรแม่ปุนลัง หลายๆ คนรู้ได้ว่าความรักของพระเยซูคริสต์คืออะไร 아멘. อาเมน 매불랑 교회 성도님들, 앞으로 여러분들이 복음을 많이 전하시기를 축복합니다. พี่น้องที่รักครับ ที่นี่นะครับ ทุกคนต้องไปประกาศข่าวประเสริฐ นี่เป็นคำเทศนาวันนี้นะครับ 매불랑 교회 건축을 축하합니다. ขอแสดงความยินดีที่ถวายอาคารโบสถ์นี้ให้แด่พระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ 여러분들 수고하시고 고생하셨습니다. ทำดีแล้ว สมาชิกทุกคนทำดีแล้ว ขอบคุณมากครับ 그리고 축하하러 오신 여러분 모두에게도 축복합니다. แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพระพรแก่ทุกคนที่มานมัสการพระเจ้าที่นี่นะ 저희도 도왔습니다. พวกเราก็ร่วมกัน เราถวายด้วยกัน 그런데 레블랑 교회가 더 기쁠까요? 우리가 더 기쁠까요? จริงๆ นะครับ สมาชิกคริสตจักรเมปูลังก็ยินดี ใช่แล้ว คริสตจักรเกาหลีก็ยินดีเหมือนกัน แต่ใครยินดีมากกว่า 여러분, 받은 사람이 기쁠까요? 주는 사람이 기쁠까요? ผู้ที่รับ 세상에서 ก็ยินดี ผู้ที่ให้ก็ยินดี ใครยินดีมากกว่า 그러나 오늘 저희들이 더 기쁩니다. ใช่ เราก็สิ่งที่ให้ก็ดี สิ่งที่รับก็ดี แต่ว่าคนเกาหลีพวกเรามา พวกเราก็ดีใจมากนะครับ ดีใจมาก 예수님께서 말씀하시기를 주는 것이 받는 것보다 더 복이 있다 했습니다. เพราะว่าเรารู้แล้วว่าพระเยซูคริสต์บอกแก่พวกเรา การให้คือดีกว่าการรับ 여러분, 주는 우리가 정말 더 기쁩니다. ใช่ พวกเราก็ให้แล้ว แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ยินดีมาก 왜 그런지 아세요? รู้ไหมครับ ทำไม 예수님께서 그렇게 말씀하셨기 때문입니다. เพราะว่าพระเยซูคริสต์บอกแก่พวกเราอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ทำตาม ทำให้เราก็มีความยินดี 부족하지만 우리는 예수님 말씀대로 살기 위해서 여기 온 것입니다. ใช่ พวกเราขึ้นเครื่องบินมาอยู่ที่นี่ เพราะว่าพระเจ้าทรงสั่งแก่พวกเรา พวกเราเชื่อฟังและมาอยู่ที่นี่ได้ 세상에서 어떻게 주는 사람이 받는 사람보다 더 복일 수 있습니까? 말이 안 됩니다. จริงๆ นะครับ ในตรงนี้นะครับ ลองคิดดู ผู้ที่ให้กับผู้ที่รับ ใครยินดีมากกว่า ในตรงนี้นะครับ คิดว่าผู้ที่รับดีกว่า ยินดีกว่า แต่ในพระคัมภีร์นั้นไม่ใช่ ผู้ที่ให้ดีกว่าผู้ที่รับ 예수님께서 우리에게 그렇게 가르치셨습니다. พระเยซูคริสต์สอนว่าอย่างนั้นนะครับ 그래서 예수님 말씀에 순종하기 위해서 여기 왔습니다. ใช่แล้ว พวกเราเชื่อฟังคำของพระเจ้า เพราะมาอยู่ที่นี่ได้ 레블랑 교회 성도님들과 지역 모든 교회 여러분들, 분명히 말씀드리지만 저희들이 오늘 더 기쁩니다. จริงๆ นะครับ คริสตจักรเกาหลีก็ยินดีมาก มากมาย มากกว่าคริสตจักรนี้ 저는 여러분들에게 부탁드리기를, 여러분들도 주는 자들이 되시기를 축복합니다. ใช่แล้ว เช่นกันนะครับ คริสตจักรเมปูลัง แล้วก็คริสตจักรที่มาอยู่ด้วยกัน ทุกคนต้องชอบ ต้องให้มากกว่าการรับ 이것이 예수님의 원리입니다. นี่เป็นคำสั่งของพระเยซู 앞으로 이 레블랑 교회를 통해서 많은 구원의 역사가 있기를 축복합니다. นะครับ โดยคริสตจักรเมปูลัง หลายๆ คนรับความรอด รับความประเสริฐ 그리고 예수님은 우리가 거저 받았으니 거저 주라고 했습니다. และพระเยซูคริสต์บอกแก่พวกเราว่า เรารับอย่างฟรี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้อย่างฟรีนะครับ 병을 고칠 때도 그저 고쳐주고, 그리고 우리가 치유 사역을 할 때도 그저 고쳐주는 것입니다. 공짜로. เมื่อเราอธิษฐานเพื่อคนไม่สบาย ไม่ต้องการค่าตอบแทนนะครับ เพราะว่าเรารับอย่างฟรี เพราะฉะนั้นเราก็ให้ก็อย่างฟรีนะครับ 복음은 그저 주는 것입니다. ข่าวประเสริฐก็เหมือนกัน เราก็ให้ฟรี 한국 교회도 미국으로부터 받았습니다. จริงๆ นะครับ คริสตจักรเกาหลีนะครับ รับมิชชันนารีจากอเมริกา แล้วก็อเมริกาให้ฟรี 복음에는 대가가 없습니다. ข่าวประเสริฐนั้นไม่มีค่าตอบแทน 우리 선교사님들은 여러분에게 사랑을 주러 왔습니다. มิชชันนารี มิชชันนารีมารับใช้ที่นี่ เขาก็มาเพื่อให้ความรัก 여러분들도 복음의 사랑을 실천하는 레블랑과 지역교회가 되시기를 축복합니다. เพราะฉะนั้นทุกคนที่เชื่อพระเยซูคริสต์อยู่ที่นี่ ต้องเป็นผู้ที่ให้ดี 그저 받았으니 그저 주라. เพราะอะไร เรารับฟรีแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ให้ 예수님의 이 말씀을 기억하시기를 바랍니다. ต้องท่องจำคำของพระเจ้าด้วย 앞으로도 여러분들과 좋은 관계를 맺기를 원합니다. ต่อไปเราก็ช่วยกันซึ่งกันและกัน อธิษฐานซึ่งกันและกัน 마지막으로 สุดท้าย 레블랑 교회를 통해서 복음이 널리 전파되고 คริสตจักรเมปูลังที่เป็นศูนย์กลางที่ประกาศข่าวประเสริฐ 이 교회가 말씀이 살아있는 교회가 되고 และคริสตจักรนี้ได้ยืนอยู่โดยคำของพระเจ้า 이 교회를 통해서 많은 영혼들이 하나님께로 돌아오고 구원받기를 축복합니다. และข้าพเจ้าหวังว่าคริสตจักรเมปูลังนี้นะครับ เมปูลังประกาศข่าวประเสริฐ แล้วก็การให้อย่างดีให้แก่คนที่รับ ทำให้ผู้ที่รับความรอด ผู้ที่รู้จักข่าวประเสริฐได้อย่างมากขึ้น มากขึ้น 이제 마지막으로 부탁합니다. 여러분이 받은 사랑하는 사랑 그 이상으로 여러분이 이 세상을 향하여, 태국의 영혼들을 향하여 나누시기를 축복합니다. ไม่ใช่อยู่เฉยๆนะครับ เรารับความรักแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องออกไปข้างนอกแล้วก็ประกาศ แล้วก็ให้ความรักของพระเยซูคริสต์แก่คนไม่ยังไม่รู้จักพระเยซู 여러분 사랑하고 여러분 사랑하며 축복합니다. พระเจ้าอวยพรแก่ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ Yaꞈ nyi mehˆ hpu laˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ suhˉ chi aꞈ ve chiˇ mvuh ve pawehˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ 14 leh 16 hk'a gaˬ yoˬ. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi tcuh yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Kawˍliˇ mvuhˇmiˬ lo laˬ taˍ ve saˍ laˍ lonˉ dawˇ teuˇ Naˇ Cuˇ G'awˇ, yawˇ Kawˍliˇ hkawˇ yehˇ leh, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui missionary saˍ laˍ lonˉ dawˇ teuˇ Iˉ Bon Chaweh, Htaiˇ liˇ ve missionary leh, Htaiˇ liˇ mvuhˇ hpu cawˇ yehˬ ve awˬ hoˉ kaꞈ hpehꞈ ve Htaiˇ hkawˇ yehˇ leh, tawˇ caˉ te laˇ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ awˬ to Laˇ huˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, chi shehˍ k'awꞈ yuˬ cuˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Yawˇ k'oˆ laˇ ve chaw, mehˆ hpu laˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh g'a kaˇ ha lehˬ ve ce. Yawˇ awˬ to chaw, ceuˇ caoˬ saˍ laꞈ le, ceuˇ caoˬ saˍ laꞈ lonˉ Eˍmaˍnuˍeˍ, Kawˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ k'oˆ ve, yawˇ laˬ ve vuiˇ jaˇ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, choˬ kaˬ lo laˬ ve le k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw leh, bon yehˬ chi ve htaꞈ te ve gaˬ laˇ ve le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ daꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ shaˍ laˇ, shaˍ laˇ ve htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve ce. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, tawˆ k'ai leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ kaˬ le le lo k'ai leh ca maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve htaꞈ na yuˬ ve pa taw, yawˇ hui laˬ taˍ ve k'oˆ ve yoˬ. Leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve chaw awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ shaˍ laˇ ve chi htaꞈ nawˬ hui mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh, yawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi yawˇ hui kaꞈ choˬ kaˬ lo laˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ caꞈ poˬ ciˇ leh vuiˇ jaˇ kaꞈ le choˬ kaˬ lo laˬ taˍ ve. Chi pa taw leh, yawˇ k'oˆ ve chaw, ceuˇ caoˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ te ve chaw, daꞈ jaˇ ve kanˉ te maˍ hpehꞈ ve ce. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, bon yehˬ k'oˆ ve, ceuˇ caoˬ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ teh taˉ laˇ ve chaw, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ chaw, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw, yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve bon yehˬ chi ve ceuˇ caoˬ htaꞈ cuˇ leh, awˬ g'euˆ ba tuˬ aˉ lehˬ hpehꞈ tuˬ teh taˉ la ve htaꞈ yawˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ teˇ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chaw kanˇ paˆ cawˬ ve ce. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, kanˇ paˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ teˇ htaˇ, chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo suh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ piˇ ve k'oˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi teˇ maˬ loˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw yawˇ g'a mawˬ ve ce. Yawˇ k'oˆ leh, yawˇ hui taˇ laˇ ve hpu chaw maˇ jaˇ ve yoˬ ce. Awˬ yanˇ kaꞈ soˇ ve le, caꞈ poˬ ciˇ laˬ ve kaꞈ soˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve soˇ ve chaw yawˇ hui awˬ pon k'o hk'oˆ hk'aˇ k'oˆ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ ce. Chi ve kanˉ chi teˇ maˬ g'a te ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, kanˉ chi ve teˇ maˬ htaꞈ pa taw, bon yehˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ pa taw, chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ mehˆ hpu laˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ tawˆ k'ai leh, chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ buiˇshaˆaˉnaˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hui lo htu taˍ ve, soˇ taˍ ve chaw awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ ve, oˇ ve aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ cawˬ jaˇ ve k'oˆ leh, yawˇ chi hk'e k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Leh yawˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon lehˬ, chi ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ maˬ lehˬ, mehˆ hpu laˇ ceuˇ caoˬ g'a ve chaw, teˇ g'aˇ le kaꞈ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ le. Yawˇ k'oˆ ve le, mehˆ hpu laˇ ceuˇ caoˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh yawˇ na nyi laˇ ve chaw, a shu teˇ g'aˇ le ha lehˬ jaˇ ve, mehˆ hpu laˇ ceuˇ ca-oˬ, aꞈ kehˉ ha lehˬ jaˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ hui chaw ha lehˬ jaˇ ceˇ. Yawˇ hui piˇ laˇ ve chaw ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ha lehˬ jaˇ le k'oˆ k'o, yawˇ k'oˆ ve chaw, g'a ve chaw ha lehˬ ve yoˬ ceˇ. Mehˆ hpu laˇ ceuˇ ca kaꞈ g'a ve chi ha lehˬ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ shawnˍ g'a k'o ha lehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ biˇ paˍ chaw g'a ve aꞈ kehˉ kaꞈ ha lehˬ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve le. Leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a suhˍ g'aꞈ te taˍ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui piˇ ve le, g'a ve aꞈ kehˉ piˇ ve chaw ha lehˬ ve na yuˬ ve teˇ maˬ. Chi pa taw leh chaw hk'aˬ lo ngaˬ hui k'oˆ taˍ ve chaw, a shu teˇ g'aˇ le ha lehˬ jaˇ ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ bon chaw g'a k'o ha lehˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve yawˇ ve yaˇ g'a hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui piˇ paˍ teˇ g'aˇ leh hpehꞈ law k'o, oˇ ve chaw leuˉ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, hk'e law k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ leh buiˇshaˆaˉnaˆ ve awˬ liˇ ve chaw g'a k'o, shu piˇ laˇ k'o g'a k'o ha lehˬ ve yoˬ ceˇ. Chi ve awˬ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ve awˬ liˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le chaw bon yaˇ shiˉ yaˇ k'oˆ ve chaw g'a ve ceh maˇ g'a ha lehˬ leh, piˇ ve chi ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ piˇ laˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ taˇ leuˉ piˇ k'oˆ leh yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Leh k'oˆ taˍ ve chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui cheuˬ leh ngaˬ hui puiˉ leh g'a taˍ ve maˇ heˆ ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui a hk'e le chehˇ paˍ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve mehˍ le. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a-o, ngaˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ ve a shaꞈ g'a-o k'oˆ leh, ngaˬ hui a hk'e le chehˇ paˍ tuˬ ve awˬ co-e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ shaˍ laˇ ve htaꞈ tawˆ k'ai leh, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ tuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ co caˇ leh te cawˇ ve k'oˆ leh, yawˇ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Leh awˬ leh meuˇ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ chaw ha lehˬ ve bon hkawˇ loꞈ la ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw g'a ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve missionary bon kanˉ te paˍ laˬ leh ha lehˬ bon hkawˇ laˬ ve chi hpu hpu kaꞈ laˬ leh, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ laˇ ve pa taw, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a shiˍ leh, oˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh yawˇ hui kaꞈ teˇ caˉ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ ceh haꞈ yuˬ chehˇ ve maˇ heˆ leh, tawˆ k'ai leh teˇ kaˬ le le k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh, yaꞈ nyi yawˇ hui te tawˆ la chehˇ ve taˇ heˍ chi kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ piˇ laˇ ve oˇ ve htaꞈ Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 14 leh 16 awˬ hk'aw lo oˇ ve htaꞈ yawˇ hui te chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo hk'a laˬ taˍ ve leuˉ leh mehˆ hpu laˇ ceuˇ caˬ htawˇ kaꞈ, choˬ kaˬ lo ve awˬ ti chi awˬ bon yehˬ awˬ ti chi aˬ htoꞈ ma awˬ ti hpehꞈ cawˇ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a kaˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ ti awˬ tcuhˉ peuˬ hpehꞈ leh tawˆ k'ai leh teˇ kaˬ le le lo k'ai leh, mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ. Bon jaˇ ve yoˬ. Ca hpu shiˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ te leh ngaˬ hui a maˍ laˇ ve k'o bon jaˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a leh hkehˍ hpiˇ te ve maˇ k'oˆ leh, teˇ moˍ teˇ moˍ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn peu teˇ moˍ lo k'awꞈ hk'e meh pon lonˉ peˍ leh, nyiˇ moˍ teˇ moˍ lo k'awꞈ hk'e meh pon lonˉ suhˉ, shehˆ moˍ teˇ moˍ lo k'awꞈ hk'e tuˬ maˍ nuˬ, awˇ moˍ teˇ moˍ lo k'awꞈ hk'e huˍ kanˉ caˇ, ngaˇ moˍ teˇ moˍ lo k'awꞈ hk'e liꞈ hpu henˇ yaˇ leh awˬ leh meuˇ lo k'awꞈ hk'e puˇ nawˬ e leh, yawˇ hui nyiˇ maˬ hk'a dehꞈ gu laˇ ve a pa taw leh hk'e nyi hk'aˇ maˇ suh ceh. Chi a pa taw leh yawˇ hui awˬ nyiˇ maˬ gu laˇ ve hk'a peu-eˬ, a ciˉ te sheˍ laˇ k'oˆ ve a pa taw leh hk'e lawˬ laˇ ve a pa taw, yawˇ hui a g'a k'awꞈ te tcuh ve yoˬ leh, taˇ k'awꞈ lawˬ laˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu leh, meh pon lonˉ suhˉ peˍ leh bon yehˬ shiˉ chiˇ aꞈ ve, mehˬ k'oˆ laˇ bon yehˬ shiˉ chiˇ aꞈ ve. Chi teˇ pawˆ hkawˇ k'awꞈ kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ maˇ kaˇ ceˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ k'o kaˇ daꞈ k'oˆ laˇ, maˇ kaˇ daꞈ k'o maˇ laˇ. Kaˇ daꞈ k'o teˇ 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 keu laˇ mehˍ. hk'e piˇ te leh hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh laˇ ve teˇ moˍ le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ha lehˬ hkawˇ yaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o htaˇ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ le, naˍ liꞈ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw maˇ te leh, naˍ liꞈ naˍ hti